Muchacha trueno, la aprieta en la barriga, se tira un pedo y hace ¡pum! ¡Chacha! Perdón. La muchacha trueno en... El origen. Un día estaba comiendo palomitas. Entonces apareció un río. Me tenía ganas de ir a un pedo, me tiró un pedo y vine a robar poder. Un día se tiró un pedo, 400.000 millones, o no sé cuántos mil. Adiós. Escucha. ¡Ha llovido! Muchachos trueno, ¿cuántos pedos te tiras al día? Porque a lo mejor miles.